Erlendum karlmanni var haldið föngnum í marga mánuði á veitingastaði Reykjavík í fyrra að sögn teymisstjóra hjá Bjarkarhlíð. Þetta er eitt af 13 mansalsmálum sem hafa komið inn á borð þar á tæpu ári. Tvö koronaveirusmit sem greindust utan sóttkvíar í gær eru rakin til matvælafyrirtækis á höfuðborgarsvæðinu. Verið er að skima 100 starfsmenn fyrirtækisins og tugir eru í sóttkví. Spenna fer vaxandi milli Bandaríkjanna og Rússlands vegna umdeils hernaðar Rússa við Úkraínu. Stjórnvöld beggja þjóða hafa beitt pólitískum aðgerðum hvort gegn öðru og hóta að halda því áfram. Jarðvísindamenn Háskóla Íslands telja að á næstu tveimur sólarhringum geti hrauntungan sem rennur úr Geldingadölum saminast hrauninni í Meradölum og einn aðal útsýnistaðurinn yrði þá eins og eyja í Hraunhafi. Bretar minntust Filippusar drottningarmanns með mikilli hlýju í dag þegar útför hans fór fram. Bræðurnir Vilhjálmur og Harry hittust í fyrsta sinn eftir að Harry hætti öllum konunglegum skyldum og virtist fara vel á með þeim. Gott kvöld. Dæmi er að fólk hafi reynt að nýta sér fjölskyldusameiningu til að smygla fólki hinga til hans og í fyrra var erlendum karlmanni haldið föngnum í marga mánuði á veitingastaði Reykjavík þar til samlandar hans komu honum til Bjarkar. Frá því fyrrasumar hafa 13 mansalsmál komið inn á borð Bjarkarhlíðar þjónustumiðstöðvar fyrir þolendur ofbeldis. Bjarkarhlíð tók við tilraunaverkefnum mansal í júlí í fyrra, en í því felst að taka við tilkynningum, halda utanum tölfræði og samhafa viðbrögð. Síðan þá hafa borist 13 tilkynningar þar af 5 þar sem af þessu ári. 7 af þessum tilkynningum varða vinnumansal, yfirleitt á veitingastöðum með í byggingariðnaði, 1 varðar kynlífs- og vinnumansal, 3 varða kynlífsmansal og 2 smygl á fólki. Þolendurnir eru frá 11 löndum, engin íslenskur og flestir eru konur innan við fertugt. 4 gerendur voru íslenskir en flestir frá Asíu eða Afríkulöndum. Oftast eru þolandi og gerandi frá sama landinu. Það er náttúrulega kannski bæði sárt og athyglisvert að það eru oft samlandar sem eru að hagnýta sér sitt fólk og oft líka skyldmenni. Alvarlegustu dæmin sem að við heyrðum á og fengum hérna inn til okkar var maður sem var að vinna á veitingastað í einmitt byrjun COVID fyrir ári síðan og hann var bara frelsissviptur og lokaður inn á þessum veitingastað þar sem hann komst ekki út og komst ekki sem sagt neitt í burtu eða gat óskað eftir hjálp fyrir en hann komst með naumindum í samband við aðra samlanda sem gátu komið til aðstoðar. Þannig að það geta verið gríðarlega alvarleg mál og farið illa með fólk. Maðurinn var í haldi eiganda veitingastaðarins í 5 mánuði. Lögreglu var tilkynnt málið og manninum bauðst aðstoð og atvinna hér á landi. En hann kaus að fara af landi brott þegar að gluggi opnaðist í COVID. Þannig að því miður gat lögreglan ekki fengið hann sem vitni en vissulega með upplýsingar þennan veitingastað og hvernig hann starfar. 2 mansalsmálana sem hafa komið inn á borð Bjarkarhlíðar varða að smygla ungu fólki sem samlandar þess reyndu að fá inn í landið á grundvelli fjölskyldusameiningar. Væntanlega eru þá falsaði pappírar og annað og þannig láti líta út að viðkomandi tilheyri þeirri fjölskyldu sem á að sameinast. Og svo sem kannski ekkit við þetta unga fólk að hérna, út á það að setja en það er vissulega fórnarlömb aðstanna og það hefur þurft að borga stórar fjárhæðir til þess að komast til landsins. Ragnar segir þörf á skýrari lagaramma og fagnar frumvarpi dómsmálaráðherra sem lagt var fram á þessu þingi. Í því felist skilningur að viðkvæmri stöðu fólks sem lendir í þessum aðstæðum. Og líka að fólk hefur oft verið bara hreinlega þjálfað í að segja yfirvöldum ekki rétt. Þannig að það er svona aðeins verið að reyna að nálgast það betur, finnst mér í þessum nýju lögum. Verið er að skima 100 starfsmenn matvælafyrirtækis á höfuðborgarsvæðinu eftir að koronaveiru smit sem greindust utan sóttkvíar voru rakin þangað. Tugir til viðbótar eru í sóttkví. Í gær greindust 2 koronaveiru smit innanlands og voru bæði utan sóttkvíar. Það sem af þessu mánuði hefur greinst 51 innanlands smit þar af 21 utan sóttkvíar. Já, við erum búin að finna þarna tengsl á milli sem okkur fannst vera óljós í upphafi eftir sem upplýsingar sem við höfðum.
og svona til þess að skoða betur þá erum við að skima stóran vinnustað matvælafyrirtæki sem að hérna margir vinna hjá en það er óljóst tengsl á milli hvernig það gerist innan fyrirtækisins en sóttvarnir virðast svona hafa verið í lagi að mestu leyti en vildum ekki taka neina sénsa þannig við skimum alla starfsmenn. Hvar er þessi vinnustaður á landinu og hversu marga er að ræða? Þetta eru 100 manns í heildina en þeir eru ekki allir að vinna á sama stað en fyrirtækið er með aðalaðsetur hér á höfuðborgarsvæðinu en starfsmennir eru á fleiri stöðum. Víður segir að ekki liggi fyrir hversu margir þurfa að fara í sóttkví vegna þessara smita. En það er einhverju tugir nú þegar og svo verður áhugavert að sjá hvað kemur út úr skimununum í dag. Nokkuð hefur verið að fólk greinist eftir að hafa verið með einkenni í marga daga og láti hjá líða að fara í skimun. Ég held að við höfum öll heyrt þessa sögur að fólki finnst að vera með smá kvef og margir eru með kvef og það eru líka fleiri pestir að ganga þannig að margir hugsa svona þetta er örugglega ekki COVID, það er ekki það margir að greinast núna og ég er örugglega ekki í þessum pakka. Þannig að við viljum bara halda áfram að hvetja fólk til þess að fara í sýnatöku. Hrauntungan úr Geldingadölum gæti flætt niður í Meradali á næstu tveimur dögum og sameinast hrauninu sem þar er fyrir. Þyrluflugmaður sem fer stundum 9 sinnum á dag að gosinu segir það breytast í hverri ferð. Nýtt gosop opnaðist á þriðatímanum í dag á milli gígana sem fyrir eru. Það í gígjaðrinum og það lætur reyndar ekki fara mikið fyrir sér enn sem komið er. Svona hefur verið mjög stöðugt sem er dálítið svona óvanalegt. Að halda, þetta rennsli haldi áfram svona stöðugt, núna bara eiginlega, já, það verða mánuði núna. Ásta og Gró Pedersen, samstarfskona hennar, fór í vettvangsferð að gosinu í dag, meðal annars til að kanna hvaða partar hraunsins væru virkir og hvert þeir eru að flæða. Við séum bara að raunin er vikt alla leiðin kring, svo, og mann höra mjög mikið í það, svo það er vissulega mikið að gerast núna. Sá gígur sem er, já, virðist vera öflugasti núna, er einn af þeim sem mynduðist á þriðjudaginn. Og úr honum leggur hérna hraunæð alveg yfir þar sem gönguleiðin lá og núna þarf fólk að taka á sig ansi stóran krók hérna framhjá hrauninu sem leggur hérna úr Geldingadölum og stefnir allt í það að fara niður í Meradali. Og hver heldur það að fara niður í Meradali og tengist hinu hrauninu? Gera gott gísk. Kannski innan 1 eða 2 daga sko. Ég held það raunheft. Ég er það að halda áfram með hraunið að flæða þessi átt sko. En við veit ekki að það geta annan breytingar sem breyta því. Hrauntungan er yfir 2 metra þykk og lætur vel heyr í sér. Mosi ná ekkert í hraunstrauminn sem ýtir honum á undan sér eins og jarðýta. Miðað við GPS-punkta sem Ásta og Gró sett upp við hraunnið eftir hádegi í dag er það að færast 1 til 3 metra á klukkustund, en það getur verið breytilegt. Þegar fréttastofa var á ferð eftir hádegi í dag átti tungan 30 metra eftir að brúninni þar sem gil niður í Meradali. Og þá lokast hérna þessi útsýnistaður, ef við getum sagt sem svo. Já, svo verða svona brennesteinshálmur, það verða bara eiga í raunhafið. Sem betur fer eru fleiri útsýnistaðir við gosið, því þá fer hver að verða síðastur að komast á þennan næsti stað. Þangað verður væntanlega aðeins hægt að komast fljúandi og það hafa líklega fáir komið oftar að gosinu en þyrluflugmenn. Hvað hefur komið inga oft? Ansi oft. 9 sinnum á dagstundum, en ég hef ekki töl á því miður, en þetta breytist í hvert skipti. Hernaður Rússlands gegn Úkraínu hefur leitt af sér aukna spennu milli Rússa og Bandaríkjamanna. Joe Biden, Bandaríkjaforseti sem sett hefur auknar viðskiptaþvinganir á Rússa, segist tilbúin til frekari aðgerða ef nauðsyn krefur. Auknir herflutningar Rússa í Úkraínu hafa farið illa í stjórnvöld bæði í Evrópu og Bandaríkjunum og nú hefur verið gripið til aðgerða. Forseti Bandaríkjanna tilkynnti í fyrradag viðskiptaþvinganir á Rússa og að 10 starfsmenn utanríkisþjónustunnar yrðu reknir frá Bandaríkjunum. The United States is not looking to kick off a cycle of escalation and conflict with Russia. We want a stable, predictable relationship. If Russia continues to interfere with our democracy, I'm prepared to take further actions to respond. Rússar svöruðu í gær með því að reka 10 bandaríska utanríkisþjónustu starfsmenn frá Rússlandi og banna 8 háttsettum bandarískum embættismönnum að koma til Rússlands. Мы будем ограничивать и прекращать деятельность на нашей территории американских фондов, американских неправительственных организаций, которые на деле, не скрывая, напрямую вмешиваются в нашу внутриполитическую жизнь. Spennan er því greinilega að aukast milli ríkjanna. Forseti Úkraínu átti fund í gær með forseta Frakklands vegna málsins og sagði málið þar varða öryggi allrar Evrópu.
Besta lausnin sem hann sér er að Úkraína gangi í NATO. Já хотів би чути конкретику, коли це може бути, але це залежить не тільки від Франції, в принципі. Á meðan á allri þessari pólitík stendur hefur verið barist reglulega í austurhluta Úkraínu bæði á svæðum aðskilnaðar sinna og stjórnvalda. Úkraínskir hermenn eru við öllu búnir ef rússar ætla sér að ráðast inn í Úkraínu. Hún наоборот нас закаляє, робить сильнішими. Ми готуємося. Хочеш міра, готовся к війні, є така приказка. Ми готові зустріти ворога на своїй землі. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra og varaformaður Vinstri grænna, hafði sigur í forvali flokksins í suðvestu kjördæmi sem lauk í dag. Guðmundur hefur verið ráðherra utan þings á kjörtímabilinu. Í öðru sæti hafnaði Ólafur Þór Gunnarsson, þingmaður sem einnig gaf kost á sér til þess að leiða listan. Una Hildardóttir var að þingmaður sem sóttist eftir fyrsta til öðru sæti hafna í því þriðja og Kolbrún Halldórsdóttir fyrrverandi þingmaður og utanríkisráðherra í því fjórða. Vinstri græn fengu síðast tvo þingmenn í kjördæminu. Frábær maður með róandi nærveru og trúfastur konu sinni, svona er Filippusar drottningamanns sem var borinn til grafar í dag minnst meðal bresku þjóðarinnar. Fólk byrjaði snemma í morgun að votta minningu Filippusar virðingu sína allt Bretland. Skoskir sjómenn voru þeirra á meðal en Filippus hafði sterk tengsl við Skotland. Kista Filippusar var flutt að Windsor kastala í breyttum Land Rover sem hann sjálfur aðstoðaði við að hanna. Rétt fyrir athöfnina sjálfa var svo mínútu þögn allt Bretland. Fjöldi manns safnaðist saman fyrir utan Windsor kastala til að minnast Filippusar. I think the world have suddenly come to realize how amazing he really was. And how he could put people at their ease when he talked to them. He stood by his wife through thick and thin, through many years, and set an example to all of us. Aðeins 30 manns gátu sótt athöfnina sjálfa vegna samkomutakmarkana. Elísabet drottning sat ein og Andrew var sá af börnum hennar sem sat næst henni. We have been inspired by his unwavering loyalty to our Queen, by his service to the nation, and the Commonwealth. Breski flotinn tók virkan þátt í athöfninni enda tengsl Filippusar við hann mikil. Að athöfn lokinni áttu bræðurnir Vilhjálmur og Harry og Kate Middleton, kona Vilhjálms, að því virðist gott samtal. Þetta var í fyrsta sinn sem bræðurnir hittust eftir að Harry sagði sig frá konunglegum skildum. Sérfræðingar konungsfjölskylduna segir lát Filippusar mikinn missi fyrir fjölskylduna og drottninguna sjálfa. He was her confidant. He was her husband. He was the father of her children. He was her consort. And as somebody once put it, he was the only man who could ever have told the Queen to shut up. Raúl Castro tilkynnti í gær hann ætlaði að láta völdum sem leiðtogi kommúnistaflokksins á Kúbu. Raúl var lengst af næstráðandi flokknum og eftir Fidel bróður sínum, en hann var forseti frá 1959 til 2006. Raúl tók þá við. Með afsögn hans líkur því ríflega 60 ára formlegri valdatíð Castro fjölskyldunar á Kúbu. Við stjórninni tekur Miguel Díaz-Canel sem hefur reyndar verið forseti landsins í 3 ár. Hann verður fyrsti borgaralegi leiðtogi landsins frá byltingunni sem færði Fidel Castro völd. Castro bræður voru hermenn. Meiri eftirspurn en framboð er eftir lóðum í Þorlákshöfn. 58 lóðir sem voru auglýstar seldust á aðeins 2 dögum. Íbúum í sveitarfélaginu Ölfusi hefur fjölgað hratt að undanförnu eða 7-10% á ári. Fjölgunin hefur verið hvað mest í Þorlákshöfn, þar sem mikil eftirspurn er eftir lóðum. Já, og hún er reyndar það mikil að það er eiginlega sama hvað við hlaupum hratt og skipulengjum hratt, að lóðirnar fara jafnvel enn hraðar. Við skipulögum og auglýstum 58 íbúðaeiningar núna fyrir rétt 2 mánuðum og auglýstum þá á þriðjudegi og alla lóðir farnar á fimmtudegi, þannig að enn þurfum við að hlaupa hraðar. Og eru þá einhverjir sem að sitja eftir með sárt ennið og fá ekki útlitað lóð? Já, á því miður að þá hefur þurft að draga lóðir hjá okkur núna í svolítinn tíma. Það sem er svolítið skemmtilegt við þessa mynd er að hún er ekki nema 4-5 ára gömul og bærin er að breytast svo hratt að við höfum svona verið að túsa inn á öll þessi nýju hús sem hafa verið að bætast við hjá okkur. Og það dugar ekki til, heldur erum við hérna að prenta út það sem að er í skipulagi hjá okkur
því að vöxturinn er alveg ævintýralegur. Hvað skýrir þessa miklu eftirspurn? Það er margt sem skýrir. Það er, COVID hefur haft áhrif. Fólk miklar minna fyrir sér að búa fjær vinnustöðunum. Það er svo margisorðið sem geta unnið hluta í fjærvinnu. Það tekur ekki nema 25 mínútur að keyra til Þorlákshafnar úr Reykjavík og síðan er náttúrulega verulegu lóðaskortur á höfuðborgarsvæðinu. Lóðir hér eru mikið ódýrari. Elliði segir mikilvægt að innviðir séu í lagi þegar íbúum fjölgar svona hratt. Já, það er eitt af því sem við erum undirbúa núna. Það er ekki nóg að skipuleggja íbúðalóðir. Innviðirnir þurfa að vaxa með og þess vegna erum við að stækka leikskóla og stækka dvalarheimili aldraðra og byggja nýja leikskóla og þar fram eftir götunum. Við ætlum að reyna að lenda ekki undir skriðunni, heldur við erum alltaf örlítið fyrir framanana með innviðana. Og Ölfusi norður yfir heiðar, því sannkallað rafskútu æði hefur gripið sig á Akureyri. Tækin er ekki ætlu börnum, en minnstu munaði að stórslysirði þegar að 10 ára barn ók út á umferðargötu. Rafskútuleiga hóf starfsemi á Akureyri í vikunni og viðtökurnar lét ekki á sér standa. Þetta var vel að stað, alveg virkilega vel. Við erum komin núna tæpum sólarhring eftir í opnuðum, þá erum komin með 600 notendur og 600 ferðir. Hjólin hafa sett mikinn svip á bæinn en þau má nú sjá á víð og dreif. Það hefur þegar valdið misskilningi meðal bæjarbúa en tilkynnt var yfirgefin hjól á samfélagsmiðlum. Hjól sem þessi hafa staðið höfuðborgarbúum til boða í 1,5 ár. Þau virka þannig að fólk getur tekið næsta lausa hjól, leikt það með hjálp snjallforrits og skilið það eftir það sem því sýnist. Þannig að það er kannski ekkit skrítið að einhverjum finnist undarlegt að sjá hjólin inn í íbúðagötum, standandi þarna og það er engin nálægt þessu. Samkvæmt skilmálum fyrirtækisins eru skúturnar bannaðar notendum yngri en 18 ára nema með leyfi forráðamanna. Strax á fyrsta degi lendi 10 ára barn í vandræðum á hjóli frá fyrirtækinu. Við fáum tilkynningu barn sem var á gatnamótum inn í bænum sem var að bíða eftir ljósi að fara yfir og svo virðist vera hérna rafskútan hann fer á stað með barnið og inn á götuna þannig að litlu mótti mun að hafa gert á barnið. Hann segir mikilvægt að foreldrar ræði við börn og ungmenni rafskútur. Bara á ferðum mínum í bæinn í dag þá erum búin að sjá marga undir 18 ára aldrei á þessu. Þannig að við kannski byðlum til foreldra og forráðamanna barnanna að ræða við þau þetta. En það er ekkit sem að þið geti gert þeirri sjáið börn á þessu? Nei, sjálfum sér ekki. Samkvæmt umferðalögum þá er ekkit aldurstakmark á rafskútur. Guðmundur Steingrímsson trommuleikari er látinn 91 árs aldri. Guðmundur sem gjarnan var kallaður Papa Jazz. Lék með fjölda djass og dansljósunda á ferli sem spannaði 70 ár. Fyrst með sveitinni ungum piltum. Hann var síðan landskunnu þegar hann var í KK-sextettinum. Hann lék svo með Hauki Mortens, Ragnari Bjarnasinni, tríói Guðmundar Ingólfssonar, auk fjölda annara. Guðmundur kom fram opinberlega fram á níræðisaldur og spilaði jafn lengi inn á plötur. Meiri tónlist því að það var líf í tuskunum á Húsavík í dag þar sem undirbúningu stóð sem hæst fyrir tökur á atriði sænsku söngkonunnar Molly Sandén sem sýnt verður á Óskarsverðlaunahátíðinni vestan afseinna í mánuðinum. Þar flytur hún lagið Húsavík, My Hometown úr Eurovision kvikmyndinni The Story of Fire Saga, lagið er tilnefnt til verðlauna. Vegna heimsfaraldursins getur Sandén ekki tróðið upp á hátíðinu sjálfri en í staðinn var ákveðið með tveggja daga fyrirvara að hún skyldi syngja lagið inn á myndband með stúrknakór úr 5. bekk Borgarhólsskóla. Við erum bara allar upp í rjáfrum, sko. Við erum bara, já, það er svo spenntar og við tókum upp í gær og þessi lagahöfundarnir voru bara með í gegnum Zoom. Og það er náttúrulega flippuð og fengum bara að tala við þá og spjalla við þá. Laghöfundur sendi smá klippu, smá brot af söng stelpnanna til Will Ferrell og hann sagði bara they are amazing og það er náttúrulega öskruðu bara. Og enn af tónlist. Íslensku tónlistarverðlaun verða afhent í Hörpu í kvöld.
og þar Anna Lilja Þórisdóttir. Þetta verður með nokkuð öðru sniði heldur en að verið hefur fram að þessu, Anna Lilja. Jú, það rétt eins og svo sem flest annað þessa dagana. En hér Kristján Freyr Halldórsson, verkefnustjóri. Kristján, hvernig verður þetta í kvöld? Þetta verður ekkert annað en bara lúðrandi fjör. Við höfum svona síðasta sólarhringin boðað allt tónlistafólk landsins hingað í tónlistahús þjóðarinnar, Hörpu, og afhendum verðlaun og til að sporna svona við hópamyndunum, þannig að við fengum fólki í smærri hópum. Og svo í kvöld verður bara tónlist og grín og glens, Saga Garðars verður hérna og stýrir veislunni. Svo fáum við Ham, Álfeyði Erlu, Ingibjörgu Túrki, Guðskus og já, var ég búin að segja Ham, var ég búin að segja Bríet, þetta verður bara, þetta verður frábært. Og hvað verða veitt mörg velun? 38 velun, auk heiðusveluna, það verður gaman að sjá hvernig það verður, þannig að ég í því skinninu fyrir kvöldinu. Og hvernig íslensk tónlist í dag? Hún alls konar og það sem við höfum séð núna fyrir síðasta tónlistarár 2020 sem við erum að fagna hér í kvöld, það breiddin, það einhvern veginn ótrúlega breidd, þvílík gróska, það bara allstaðar. Það einhvern veginn þvílík sköpun og síðasta ár var bara frábært, þrátt fyrir annars konar umvörð sem var í heiminum. Takk fyrir það, Kristján Freyr. Nú, velunin verða sýnd í beinni útsendingu hér á RÚV klukkan 9 í kvöld, en við kveðjum héðan frá Hörpu. Já, kæra þakki fyrir það og við ætlum að vinda okkur í að fara yfir veðurspána því að það hraðfara lægð sem gengur yfir landið í kvöld og nótt á leiðsynni norður á bóginn með rigningu í flestum landshlutum. Strekkings suðaustan átt fylgir leiðinni en það hins vegar lægir vestan til á landinu. Önnur lægð vestur af landinu tekur við á morgun með strekkings suðvestan átt og slyddu jeljum. Fyrir austan létti til hiti veðrabilinu 2-8 stig hlýjast fyrir austan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir nánar frá að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson segir í kvöld. Kvennalandslið Íslands í handbolta fékk skell í fyrri umspilsleiknum sæti á HM í Slóveníu í dag. Við vorum bara orðnum svolítið ragar og smeykar og mér finnst þetta alveg ótrúlega leiðilegt. Gylfi Þór Sigurðsson var á skotskónum þegar Everton og Tottenham mættust í ensku úrvalsdeildinni í gærkvöldi. Og Fossavatnsgangan fór fram á Seljalandsdal í dag, veður setti strik í reikningin. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum hér handan hotsins. Helstu fréttir okkar í kvöld. Erlendum karlmanni var haldið föngnum í marga mánuð á veitingastaði Reykjavík í fyrra að sögn teymistjóra hjá Bjarkarhlíð. 13 mannsars mál hafa komið þar inn á borð á tæpu ári. Tvö koronavírusmit sem greindust utan sóttkvíar í gær eru rakin til matvælafyrirtækis á höfuðborgarsvæðinu verður að skima 100 starfsmenn fyrirtækisins og tugir eru í sóttkví. Spenna fer vaxandi milli Bandaríkjanna og Rússlands vegna umdeilds herna Rússa við Úkraínu. Stjórnvöld þjóðanna beita pólitískum aðgerðum og víxl gegn hvort öðru og hóta að halda því áfram. Á næstu tveimur sólarhringum gæti hrauntungan sem rennur úr Geldingadölum sameinast því í Mýrardölum og einn aðal útsýnisstaðurinn yrði þá eins og eyja í Hraunhafi. Bretar minntust Filippusar drottningar manns með mikilli hlýju í dag þegar útför hans fór fram. Bræðurnir Vilhjálmur og Harry hittust í fyrsta sinn eftir að Harry hætti öllum konunglegum skildum og virtist fara vel á með þeim. Næstu fréttir útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á vefnum rúv.is og við ætlum að minna ykkur á svona í lokin að fyrsti þátturinn af alla leið þættinum þar sem að fjallaðar Eurovision lögin hefst að loknum íþróttum og fréttum klukkan 19.45 og svo meiri tónlist af velunum í kvöld. Njótið þess og verðið sæl. Au